Nærri 20 sem kljást við eftirköst af COVID-19 bíða þess að komast í endurhæfingu á Reykjalundi. Yfirlæknir þar segir marga vera með skerta starfsgetu og gerir ráð fyrir að umsóknum fjölgi. Til greina kemur að regla um 1 metra fjarlægð gildi fyrir framhalds- og háskólanema og hætt verði að skima tvisvar þá sem koma hingað til lengri dvalar. 3 eru á sjúkrahúsi, 1 er undir 20. Forsætisráðherra Líbanons baðst lausnar fyrir sig og ráðuneyti sitt seinni partinn í dag. Nú hafa yfir 200 fundist látin eftir sprengingarnar á þriðjudag og tuga er enn saknað. Helsti keppinautur forseta Hvíta Rússlands neitar að viðurkenna ósigur í forsetakosningunum í gær. Kjörstjórn segir forsetan hafa sigrað með yfirburðum, þúsundir mótmæltu úrslitunum. Landeigendur við Stuðlagil á Efri Jökuldal laga sig nú að breyttum aðstæðum eftir að staðurinn komst á kort ferðamanna. Yfir 50.000 hafa heimsótt staðinn í sumar. Gott kvöld, kona sem bíður eftir að komast í endurhæfingu á Reykjalundi vegna eftirkasta COVID-19 segir skelfilegt að hugsa til þess að fái fólk í hennar sporum ekki þá aðstoð sem það þarf, gæti það enda sem öryrkjar. Tæplega 20 eru á biðlista eftir endurhæfingu á Reykjalundi vegna eftirkasta og langvarandi einkenna COVID-19. Yfirlæknir gerir ráð fyrir því að þeim fjölgi enn. Hátt í 2000 manns hafa smitast af COVID-19 frá því að veiran kom hingað til lands. Nokkur fjöldi fólks finnur fyrir eftirköstum veirunar, jafnvel mánuðum eftir að hafa jafnað sig á sýkingunni sjálfri. Okkur hafi verið berast beiðni frá Landspítala, Virk og fleiri aðilum einmitt þetta. Að fólk er að upplifa óvinnufærni, sökum þreytu og ýmiss einkenna sem að á erfitt með að eiga við. Stefán segir allan gang á því hversu illa fólk veiktist og að sumir hafi aðeins verið með væg einkenni. Eftirköstin séu persónubundin. Og að verst sé þegar fólk geti ekki unnið vegna þeirra. Það er þreytan og starfsgetan er skert og það er þeirra raunverulega vandamál og við eigum eftir að sjá hvernig og hvort við getum aðstoðað í því málum og þeim málum og reiknum með því að þekkingin á þessu muni aukast ekki bara hér heldur annars staðar í öðrum löndum þar sem verið að fást við það sama vandamál eftir því sem að tímanum líður fram að fólk lærir að þekkja betur hvernig þessi veira haga sér í raun og veru. Tveir hafa þegar hafið endurhæfingu á Reykjalundi vegna eftirkastana og fleiri bíða þess að koma stað. Og eins og ég sagði á annan tug á biðlistanum og við reynum að sinna því og við höfum ágætis aðstæður á margan hátt til þess að gera það. Gerir ráð fyrir að fá fleiri umsóknir, það komi fleiri með þessi eftirkast hingað? Já, ég hefast ekkert um það. 1500 manns er á biðlista eftir að komast í endurhæfingu á Reykjalundi og hafa aldrei verið fleiri, en Stefán segir að leiða verði leitað til að aðstoða þennan hóp. Þetta er verkefni sem að við teljum mikilvægt að við finnum leiðir til að þess að aðstoða þetta fólk. Þessi faraldur er ekki búinn. Sesselja Friðþjófsdóttir, gjörgæslu hjúkrunarfræðingur, er ein þeirra sem bíður eftir að komast í endurhæfingu á Reykjalundi, en hún veiktist af COVID-19 í byrjun mars. Hún hefur enn ekki náð fullri heilsu og hefur misst talsvert úr vinnu. Ég finn mest kannski fyrir að lungun í mér er ekki orðin nógu góð, að þau starfa svona 60%. Ég er mjög móð að labba upp stiga, ég er mjög fljót að verða þreytt og ef ég verð of þreytt eða það er mikið að gera, að þá er ég vild rúmliggjandi 1-2 daga eftir. Það er svona ferillinn þessa síðustu 5 mánuði hjá mér. Sesselja segir þörf á að fólk sem glímir við eftirköst COVID-19 fái faglega hjálp. Og ég vildi fá hjálp frá fagfólki því að maður er svolítið leiður á að reyna að lækna sig sjálfur. Hún segir að hingað til hafi lítil aðstoð verið í boði fyrir þennan hóp og að það sé rík þörf á að bæta úr því. Margir séu í löngu veikindaleyfi og það sé dýrt fyrir atvinnulífið og heilbrigðiskerfið. Fólki líður illa. Það er hræðsla. Hver einasta manneskja sem að lendir í örorku, þetta er bara skelfileg tilhugsun. Ég held að sé mjög dýrmætt fyrir land og þjóð að fá þetta fólk allt inn í vinnu aftur og bara vera virkur þjóðfélagsþegn. Það sé mikilvægast. 100. upplýsingafundur almannavarna var í dag. Alma Ómarsdóttir, hvað var það helsta sem kom fram á fundinum? Já, það kom fram á fundinum að nú eru 3 sem hafa verið lagðir inn á sjúkrahúsi í þessari seinni bylgju faraldursins.
Og samkvæmt heimdum fréttastofu er einn þeirra einungis 19 ára sem okkur skilst að sé sá yngsti sem hefur verið lagður inn á spítala vegna veirunar frá því að veiran kom fyrst til landsins í vetur. En undanfarna daga hafa mun færri smit heldur en greindust fyrir helgi. Tveir greindust með virkt smit innanlands síðasta sólarhringin og tveir við skimun á landamærum. Innanlandssmitin voru bæði hjá fólki í Vestmannaeyjum. Rétt rúmlega 200 manns eru í sóttkví vegna hópsmitsins í Eyjum og 11 smitaðir í einangrun. Þrír eru á sjúkrahúsi og einn þeirra í öndunarvél. Ungur maður á tvítugsaldri var lagður inn á Landspítala í gær en samkvæmt heimildum fréttastofu er hann með undirliggjandi sjúkdóm. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir stefnir á að skila tillögum til heilbrigðisráðherra á næstunni samkomu takmarkanir, en núverandi reglur gilda til 13. ágúst. Þórólfur segir til skoðunar að breyta tilmælum heimkomu smitgát og hætta seinni sýnatöku. Þá kemur til greina að 1 metra regla gildi í stað 2 metra við ákveðnar aðstæður. Við vorum fyrst og fremst að hugsa skólahaldið eins og í framhaldsskólum og háskólum. Erum við að fara að horfa upp á einhverjar tilslakanir á samkomu takmörkunum? Nei, 2 metra reglan er öruggari en 1 metra reglan hún ansi örugg. Þannig á svona vel völdum stöðum þá held ég að við sem ekki taka neina áhættu með því. Losun ferðatakmarkana hefur verið gagnrýnd meðal annars meðal hagfræðinga sem telja hagsmunni ferðaþjónustunnar tekna fram yfir hagsmunni annarra. Þórólfur segir það á hendi stjórnvalda að ákveða slíkt. Og ég hef líka sagt það að ég telji að það sé mjög ólíklegt að það sé hægt að loka til þessi landinu þannig að við fáum ekki veiruna inn en það hefur það komið í ljós hjá öðrum þjóðum sem hafa verið með mjög harðar aðgerðir að veiran hefur farið þar inn og valdið svona sýkingum. Þannig að það þarf ekki nema einn einstakling til að sleppa inn til þess að valda svona faraldri eins og við erum búin að vera með. Þetta var 100. upplýsingafundur almannavarna frá upphafi faraldursins. Fyrsti fundurinn var haldinn 27. febrúar áður en veiran kom til landsins í húsnæði almannavarna í Skógarhlíð. 7. mars voru fundurnir fluttir úr húsi og út í samsetta gáma. Síðasti fundurinn í gámunum var 25. maí. 16. júní hófust fundir á ný, þá í húsnæði landlæknis. Víðir Reynisson segir líklegt að enn séu 100 fundir eftir. Já, við skulum bara undirbúa okkur undir það. Og líkt og Þórólfur benti þarna á og þá þarf ekki nema einn smitaðan inn til landsins til þess að koma af stað svona faraldri eins og við erum að fást við núna. Og það er ómögulegt að segja hvort að sá sem kom með veiruna til landsins núna í þetta seinna skiptið hafi verið Íslendingur eða erlendur ferðamaður. En þrátt fyrir að raddir sem kalla á hertar ferðatakmarkanir verði æ háværari, þá voru þeir ferðamenn sem við hittum hérna við Hallgrímskirkju fyrir í dag, þeir höfðu ekki fundið fyrir öðru heldur en vinsemd og velvilja frá Íslendingum. We haven't met that many people, but the people we met are really friendly. Yeah. Very friendly, very helpful if you ask questions. Good, very good. They are friendly. Do you ever get the sense that people are maybe a little bit afraid of tourists? Maybe yet in times of COVID, we have to distance ourselves. Maybe a bit in the airport, so the first time when we arrived, but and on one of the sites which was near here, but all around, especially in the small places, no, it was everything fine. Were you afraid of traveling because of COVID? No, not at all. I think there was taking very good precaution with mask and cleaning alcohol for your hands. So no, no way. We have the feeling that the Icelandic government does it way better than the Belgian government. So we were very happy that we could come here, but we weren't... It's more safe to be here than in Belgium. You know some places, shops and stuff, and I see some of the bars at night. People are really close together, but I mean, at least where I come from, that's also been the problem, that especially the younger people, when they get enough alcohol in, their common sense goes out. Já, Gylfi Sóhauka, hagfræðiprófessor við Háskóla Íslands, hefur gagnrýnt losun ferðatakmarkana í sumar, en hann er nú ekki einn það. Tinna Laufey, þú ert heilsuhagfræðingur eða sérfræðingur heilsuhagfræði. Var það áhættuna virði að losa ferðatakmarkanir í sumar?
Já, sko, samkvæmt mínum útreikningum sýnist mér það svari vera, stutta svari vera nei, að við höfum fórnað meiri hagsmunum fyrir minni. Vissulega er það svo að sko, hver einstaklingur sem fer yfir landamærin, það er einhver ávinningur af þeirri ferð. Í hvaða erindagjörðum svo sem sá ferðalangur er að fara þessa ferð, en það er líka kostnaður og það er áhætta og virði þeirrar áhættu virðist mér reiknast ansi hátt og jafnvel það hátt að sko mér reiknast sem svo að það er í rauninni kannski fæstar af þessum ferðum sem hefðu verið þessi virði. Ef allur kostnaðurinn er tekin með ekki bara kostnaðurinn fyrir þessa einstaklinga, sjálfa heldur líka fyrir samfélagið í heild. Og hver er svo kostnaður? Sko sá kostnaður felst í mörgu og það auðvitað liggur beinast við það sem að blasi við er auðvitað svona beitt kostnaður við til dæmis heilbrigðisþjónustu. En hann er kannski ekki endilega hár í þessu samhengi. Síðan er það margvíslegur óbeinn kostnaður og kannski óáþreifanlegur kostnaður. Ég meina fyrst byrja auðvitað að nefna heilsuna. Heilsan er auðvitað mikils virði og það byrja að taka virði heilsuna til greina líka. Og jafnvel lífs þó að við blessunarlega höfum nú ekki þurft að gera það hinga til í þessari seinni bylgju. En síðan eru margvíslegt annað sem að ber að taka til greina. Það er kostnaður samt fyrir þjóðfélagi þegar fólk fyrir í sóttkví og einangrun. Og svo eru það þessi breytta hegðun okkar í þessum takmörkunum sem að líka er ansi kostnaðsum. Það er mjög margt sem að fólk hefur gagn eða gaman af nema hvort heldur sé sem að það getur ekki gert núna og er einhvers virði líka. Einmitt. Takk fyrir þetta, Tinna, og við segjum þessu lokið héðan frá Miðbæ Reykjavíkur. Já, takk fyrir það, meira COVID. Meira en 20 milljón koronaveiru smit hafa nú verið greind í heiminum. Langflestir þau í Bandaríkjunum eða á 70 milljón. Það þýðir af einn af hverjum 65 bandaríkjamönnum hefur nú greinst með koronaveiruna. Á 13 milljón hafa náð bata á heimsvísu, en veiran hefur dregið rúmlega 730.000 jarðarbúa til dauða, svo vitað sé. Behind these statistics, there is a great deal of pain and suffering. Every life lost matters. I know many of you are grieving and that this is a difficult moment for the world. You can call that a second wave, you can call that a second spike, you can call that a flare-up, you can call it anything you like. Take the pressure off this virus, the virus will bounce back. And that's what we will say to countries in Europe. Keep the pressure on the virus. Ríkisstjórn Líbanon sagði af sér í dag eftir fjölda mótmæli í Beirut síðustu dag. Borgaryfirvöld staðfestu að yfir 200 séu látin eftir sprengingarnar í borginni síðasta þriðjudag. Nú er vitað nærri 6.000 sem slösuðust í sprengingunum og samkvæmt borgaryfirvöldum eru nærri 300.000 án heimilis. Og fyrir var lífið erfitt í Líbanon, efnahagurinn í rúst, atvinnuleysi mikið og verðlag hafði hækkað upp úr öllu valdi. Sjálfboðaliðar að stórum hluta ungt fólk hafa verið fararbroti við hreinsunar og hjálparstörf. We're doing whatever we can to help the people since our politicians or elected officials aren't even there. نحن واقفين هون 24/24 كل الوقت ما بنترك الخيمة عم نقدم خبز مي مساعدات مني غذائية أدوية. Eyðileggingin í borginni er tífalt verri en eftir borgarastyrjöldina sem geisaði þar í 15 ár. Á meðal þeirra fjölmörgu bygginga sem skemmdust er hinn 160 ára gamla Sursok höll. So what shocked me the most is that the house had survived the civil war fairly well. It was damaged but not to this extent. And all this damage happens in a split seconds. You know, 20 years work of restoration gone in a split seconds. That is terrible. Tuga er enn saknað og nánast útilokað að fleiri finnist á lífi. Fjöldi fólks býður staðfestingar á afdrifum ástvina sinna. Þeirra á meðal er fjölskylda Söhu Fares, bráðaliða í slökkviliðinu sem var meðal þeirra fyrstu á vettvang. Sahar is not gonna come back and live with us and be with us again. Although I really hope that at least I could see her one last time so I can hug her and say goodbye because I couldn't. I didn't see her. Mörg hafa litlu sem engu að tapa og síðustu daga hafa Beirut búar í þúsundatali mótmælt ríkisstjórninni og krafist afsagnarinnar. Já, Ólöf, nú tæpir í viku eftir sprengingarnar hefur stjórnin sagt af sér eða kannski frekar rakist frá völdum. Já, svo sannarlega. Það hefur verið skýlaus krafa
mótmælandi að ríkistjórnin segja af sér og sömuleiðis hafa já, svona borist þau skilaboð frá alþjóðasamfélaginu að neyðaraðstoð sé svona einhverju leiti því háða það verði breytingar. Og það leiti sannlega til tíðinda í dag að byrja á því að þrír ráðherrar sögðu af sér til viðbótar við þann eina sem sagði af sér í gær og fljótlega eftir ríkistjórnarfund var ljóst í hvað stemdi því að ráðherra upplýst það að forsætisráðherrann væri á leiðinni í forsætahöllina að biðast lausnar fyrir sig og ríkistjórn sína og forsætisráðherrann hann staðfesti það svo skömmu síðar í sjónvarpsávarpi. لذلك أعلن اليوم استقالة هذه الحكومة. الله يحمي لبنان. الله يحمي لبنان. الله يحمي لبنان. عشتم وعاش لبنان. Já, guð blessi Líbanon, Héðinn Halldórsson, þú þekkir vel til og bjóst árum saman, þarna dugir þetta til? Ég óttast að svo sé ekki, þannig ertu mér ríkistjórn tiltölulega nýja sem að fara frá, hún búin að vera við völd í rúmlega hálft ár, hún kom ekki í gegn þeim umbótum sem að ætlast þar til. Stjórnarmyndun tekur vanlega langan tíma í Líbanon, þannig að ég óttast að þetta sé í raunin ekki það sem að landið þurfi, vandinn það djúpstæður, þannig að það engin ástæð til að ætla í rauninni að nýtt fólk á sömu stólum geti knúið þessa breytingar í gegn. Og hvað það einmitt meira sem að þarf til að sefa reiði almennings? Til að sefa reiði almennings, fólk vill í rauninni bara geta séð sér og sínum börnum farborða. Það það sem það ekki getur í dag. Landið svo læst í greipum spillingar og búið að vera í 30 ár. Og það svo sem að alþjóðastofnanir bjóða, þau sömu stjórnvöld, þau standa í rauninni í veg fyrir að þessar betrumbætur geti átt sér stað. Almenningur vill að stjórnvöld fari frá, þannig að það sé hægt að taka á móti þessum björgunarring sem að til að mynda alþjóð og gjaldeyrissjóðurinn hefur boðið, en stjórnvöld sitja sem fastast og það eru þeir sömu að kjötköllunum aftur og aftur. Og þetta dýr ekki til, en almenningur sérst, hefur krafist þess, stjórnkerfi þarf að breytast, ekki bara, það ekki bara skipt nöfn í ríkistjórn. Þetta svo djúpstæður vandi, þú ert með, þetta raunin það kerfið sem að leysti borgarastríð fyrir 30 árum, það leysti það þá, það hentaði Líbanon þá, en þetta mörgum þremur áratugum seinna þá þetta raunin akkilausar hællinn, þetta það sem vandi Líbanon, þetta sama stjórnkerfi og leysti vanda þess í lok stríðsins. Takk fyrir þetta Héðinn. Það erfitt að spá fyrir hvað gerist næst og við höldum áfram að fylgjast vel með framvindumála. Já, takk fyrir það, Ólöf og Héðinn. Svetlana Tikhanovskaya, helsti keppinautur Alexanders Lukashenkos, forseta Hvíta Rússlands, neitar að viðurkenna ósigur í forsetakosningunum í gær. Lukashenko fékk rúm 80% atkvæða samkvæmt opinberum tölum. Þúsundir mótmæltu niðurstöðunum í höfuðborg landsins og víðar í gær. Ну, конечно, мы с ними не согласны, потому что у нас есть совершенно противоположные данные. Мы уже имеем официальные протоколы из многих участков, где количество голосов в мою пользу в десятки раз превышает количество голосов, данных за другого кандидата. Sagði Tikhanovskaya í morgun og bætti við að nú væri unnið að því að safna sönnunum kosningasvindl. Mannfjöldi flyktist út á götur höfuðborgarinnar Minsk og annarra borga Hvíta-Rússlands í gærkvöld þegar útgönguspár yfirvalda bentu til yfirburða sigurs Lukashenkos. Hann hefur stýrt landinu í aldar fjórðung en fréttaskýrendur segja mótmælin gegn honum í gær, hinn fjölmennustu nokkru sinni. Mótmælin stóðu langt fram eftir nóttu og innanríkisráðuneytið segir lögreglu hafa handtekið 3000 mótmælendur. Ljóst er að fjöldi fólk særðist bæði úr röðum mótmælenda og lögreglu. Lukashenko sendi mótmælendum tóninn í dag. Чтоб не было потом больно, чтоб мы не ахали, не охали, ранено где-то около 25 ребят из ОМОНа. Есть переломы рук, переломы ног, специально, целенаправленно били по этим ребятам. Они ответили: "Чего теперь рыдать и плакать?" Поэтому ответ будет адекватный. Страну разорвать мы не позволим. Mótframbjóðundur Lukashenko eru ekki þau einu sem draga kosningaúrslitin í efa. Það gera einnig stjórnvöld í Póllandi og Þýskalandi, á meðan Rússlandsforseti og stjórnvöld í Kína, Kazakstan og fleiri ríkjum hafa óskað Lukashenko til hamingju með sigurinn.
Þrátt fyrir koronaveirufaraldur hafa meirinn 50.000 ferðamenn heimsótt Stuðlagil á Efra-Jökuldal í sumar. Landeigendur segja alla velkomna en kalla eftir uppbyggingu á svæðinu. Öllum að óvörum fóru ferðamenn að streyma í Stuðlagil sumari 2017 eftir að myndir af staðnum birtust í tímariti Vá er. Frá þeim tíma hafa vinsældir aukist hratt. Hér bara linnulaust, bílar koma og fara. Þetta byrjar svona milli 9 og 10 mótnana og alveg fram á kvöld. Við fáum sérst nýjan segul í raun og veru náttúru sko fyrirbæri sem að kemur og fæðist á bara Instagram. Og þetta er svona bara springur út í myndrænu formi sem að er miðlast þannig erlendir aðila að vita þetta miklu fyrir en Íslendingar. Og þegar að massin verður svona mikil þá eru sko þrír landeigendur sem að ég að taka móti 50.000 manns á þessu svæði, þeir eru ekki tilbúnir. Mikil bílaumferð er svæði sem liggur meðal annars sem bæjarhlaðið á Hákonarstöðum þar sem þau Sigvaldi og Halla búa. Þetta bara eitthvað sem við verðum að vinna með. Við fengum þetta í raun og veru í fangið. Jú, það eru allir velkomnir. Það hefur alltaf verið gestur sem hér er sveit, þannig við bara lítum þetta sem gesti. Og... Það er engin furða að innlendir og erlendir ferðamenn hafi hreinlega flykst hingað að Stuðlagil í sumar, enda landslagið hreinlega magnað. Þetta trufla maður svo sem ekki nú orði. Þetta var rosalega erfitt fyrst. Því að þá vissi fólki ekkert hvert átti að fara, það var ekki bílaplan og það kom hér allt heim. Og það var svolítið mikið svona fyrir gamalt sveita fólk. Landeigendur á svæðinu búa nú við nýjan veruleika og eru sammála að mikilvægt sé að byggja upp innviði. Við byrjum hér, þá var náttúrulega hér ófært allan veturinn og engin túristar á sumrin. Einstaka ættingi úr Reykjavík sem kom. Núna er þetta bara í þjóðbraut og vel það. Það er þungbúið og ekki mjög hlýtt víða sunnan og vestanlands en öðru máli gegni fyrir norðan og austan. Hitinn fór upp undir 20 stig á norðausturlandi í dag þar sem var sólin skein framan af degi. Fólk sem fréttastofa hitti á Akureyri var ánægt með blíðuna. Ég var að drepast úr hita þegar ég fór á æfingu. Þess vegna fór ég í stuttbuxum bara engra en allir yfir. En hvað ætlið þið að gera í góða veðrinu í dag? Við ætlum að fóka á trampólín. Og spila fótbolta. Já. Og ég borða úti. Borða í stúti. Við erum mjög sátt sko. Við erum búin að vera á hringferðalagi. Vorum austurlandi í rigningu og komum hingað í sól. Hvað ætlaðu að gera á morgun eða verður aftur gott veður? Ég er að fara að halda ammáli mitt. Þú erum að fara sundi eitthvað. Ég ætlaðu að líka með sundi það. Mér er langar fyrir sundi í dag. Vorum að labba lauga, eftir ég var að labba laugaveginn og það var búið að vera mjög mikil rigning og svona þoka og eitthvað svona ekki spes veður. Svo var okkur sagt að það eru svona 20 stiga hiti og ég og vinkonum eru svona svakra glar. Hún er alveg bara, ég er sko að fara að tana í dag. Og talandi veður að, og frekari fréttir af veðri, Sigurður Jónsson, veðurfræðingur, hann gerir ráð fyrir því meira af því sama. Hann spáir suðlægri átt á landinu goli eða kalda en stinningskalda vestantil. Víða verði dálítil rigning sunnan og vestantil en þurrt og bjart með köflum norðaustanlands hiti á bilinu 11 til 23 stig hlýjast á norðausturlandi. Að venju verða nánari veðurfréttir að loknum íþróttum og Einar Örn Jónsson, hann segir okkur frá því innan tíðar en áður en að kemur að því að þá ætlum við að segja okkur frétt sem okkur var að berast. Að norska landlæknisembættið hefur lagt til að Ísland verði sett á rauðan lista á samt 5 öðru löndum sem þýðir að ferðamenn frá Íslandi þurfa að fara í 10 daga sóttkví við heimkomuna til Noregs. Og þá skulum við líta á hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Sóttvarnalæknir hefur opnað á það að leyfa keppni í fótbolta að nýju eftir 13. ágúst. KSÍ hefur gefið út drög að reglum fyrir félögin í landinu að fylgja verði keppni leyfð að nýju. FH fékk heimaleik í fyrstu umferð undankeppni Evrópudeildarinnar þegar dregið var í morgun. Óvíst er þó hvort hægt verði að leika hér á landi vegna sóttvarna, en FH hefur frest til 11 í fyrramálið að svara UEFA. Og Guðrún Brá Björgvinsdóttir varð í gær Íslandsmeistari kvenna í golfi þriðja árið í röð. Hún segir reynsluna af því að vinna hafa hjálpað sér þegar mest á reyndi. Helstu frétti kvöldsins nærri 20 sem kljóst við eftirkost af COVID-19 býða þess nú að komast á endurhæfingu á Reykjalandi. Yfirlæknir þar segir marga vera með skerta starfsgetu og gerir ráð fyrir umsóknum fjölgi.
Til greina kemur að regla eins metra fjarlægð gildi fyrir framhalds- og háskólanema og að hætt verði að skima tvisvar þá sem að koma hingað til lengri dvalar, þrýlir og sjúkrahúsi einnir undir 20. Forsætisráðherra Líbanons baðst lausnar fyrir sig og ríkisstjórn sína seinni partinn í dag. Nú hafa yfir 200 fundist látin eftir sprengingarnar á þriðjudag og tugar enn saknað. Helsti keppinautur forseta Hvíta-Rússlands neitar að viðurkenna ósigur í forsetakosningunum í gær. Kjörstjórn segir forsetann hafa sigrað með yfirburðum. Þúsundir mótmæltu úrslitunum. Kannski rétt að ítreka það sem vorum að segja hér rétt áðan að norsk yfirvöld hafa lagt til að Ísland verði sett á rauðan lista sem þýðir það að ferðamenn frá Íslandi til Noregs þurfa að fara í 10 daga sóttkví við komin á þanga. En næstu fréttatímar verða í sjónvarpi og útvarpi.